шундай хамам бар икән. Беден вә рух темизлеге. Тән һәм таҙалығы намазга, хамамы намазга, хамамы называется. Бында төрлө услугалар бар. Сауна фәлән тигән. Йондыралар, натуральный һабынлар тигән. Тигән мынаһы. Бында мәсет инде, ниндәйҙер иҫке мәсет. Намазга шуны джами мәсете, бында уны Явуз Султан Селим төҙөгән тип әйтәләр. 1756 йылда. Шундай урын. Эсенә кереп тормам. Бында камера менән йөрөгәнгә бик ныҡ төпсөн итеп ҡарайҙар мине. Ҡайһы бер ирҙәр, егеттәр. Бында нимәкәй? Кемаль Ататүрк орта уҡыуы. Средняя школа. Бына шул Басмани Кадифе Кале тигән урынға барам. Бында камераны алып ҡуям инде, всё. Шундайыраҡ урын. Что-то бында көндөҙ ҙә йөрөгән бик комфортно түгел ул. Кисен йөрөмәҫкә тиҙәр, көндөҙ может инде. Былай ҡарайһың. Бик тыныс урын түгел. Яғына килеп еттем һәм бында шундай тарихи ҡалға бар, Кадифе Кале тигән, Кадифе Кале. Был районда бик ярлы кешеләр йәшәй. Ғәрәптәрҙе күрҙем, бик күп ғәрәптәр булды. Сириядән килгәндәрҙер, шунан африканецтар йөрөй, ҡап-ҡара. Ниндәйҙер ярлы төрктәр ҙә бында йәшәй. Бына ул Мәғлүмәтен уҡый, ул Кадифе ҡәлә ҡасан төҙөлгән, кем төҙөгән, бәлки барҙыр. Төшөргәндәр, таштар ырғытҡандар. Шатыр патыр. Мына шул Кадифе ҡәлә, Кадифе ҡәлғәһе. Ул Александр Македонский менән уның рөхсәте буйынса төҙөлгән. Ул легенда буйынса ул бында килгән, йоҡлаған был урынға. Һәм ниндәйҙер төш күргән. Уны аңлата алмайым. Әллә ниндәй исемдәр унда, богиня, фагиня күргән, короче. Күргән дә шуның төштө уға юрағандар, ни тип, бында ҡала төҙөргә кәрәк тип, һәм Смирна халҡын был яҡҡа күсерергә. Шунан ул бында был ҡалғаны төҙөгән. Мына бында нәмәкәйҙер барып ҡарарбыҙ эсендә. Һәм так, ҡасан төҙөгән әле ул? 3-нсе быуат беҙҙең эраға хәтле. Вот шул ваҡытта төҙөгән. Шунан уны византийстар ҡулланған, римляндар ҡулланған, килеп алғандар бит инде. Шунан һуң шулай уҡ османдар Мехмед, Мехмед, ниндәйҙер Мехмед завоеватель унда килеп алған был ҡәлғәне Византиядан һәм был ҡәлғәгә тағы нимәлер ҡушҡан. Ниндәйҙер укреплять иткән. Шулай итеп бында өс дүрт империя нимәлер ҡушҡан. Ассаламу алейкум. Дуҫтар, ҡарайбыҙ. Бер аңлашыла бында ни өсөн бында төҙөгәндәр. Ҡарағыҙ, бында бөтөн залив, бөтөн Измир. Ҡайҙан дошмандар килә. Уже йыраҡтан уларҙы күреп ҡалып әҙерләнгәндәр. Оборонаға. Пока улар тегендә кәмәләр менән высадка эшләйләр, десанттар. Бында килеп еткәнсе уҡсыларын, һалдаттарын батман, батман майҙарын эсе түгергә. Так, был нимәкәй? Был византийская цистерна икән. Византийстар төҙөгәндәр. Һәм бында 2500 куб метр һыу һыйған. Һәм 14 мең, 15 мең кешегә еткән шул һыу. Ну, теге осада булғанда, ҡалағына килеп дошмандар алған тигәндә, улар оҙаҡ бында йәшенеп ултыра алған, оборона алып. Нишләптер эскә инеү урыны юҡ. Ладно. Мына шундай иҫке район Буджа. Бында ярлыраҡ халыҡ йәшәй. Ҡарағыҙ, бында шулай уҡ кешеләр йәшәй. Бында. Ҡарағыҙ, бында был ҡалғәлә бер кәзәләрҙе аҫрай. Кемдер өйө һәм бында кәзәләрҙе аҫрайҙар. Бик ҡыҙыҡ. Бында беҙ ҡыйлыҡ, сүплек. Бында басманы башлана. Сразу. Бында автобус йөрөгән, 33-нсө автобус. Бында бер Басмани районында егеттәр миңә мине видеоға төшөргә тиҙәр. Хәҙер бергәләшеп видеоға төшәбеҙ. Ассаламу алейкум. Merhaba. Merhaba. İsmin? Hüseyin. Hüseyin ve Leys. Leys. Evet. Ben Nur Sultan. Memnun oldum. Buluştuğumuz için memnun. Böyle bir YouTuber. Almost YouTuber. Maybe. Yes, hello. Hi. Abone ol. Evet, abone olunuz. Okuldan mı geliyorsunuz? Okuldan. Okuldan geliyoruz. Kaçıncı sınıf? Kanal ismi? Sınıf? Dördüncü sınıf. Kanal ismi? Nurbaş. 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 Abone ol bro. Evet, ben yazabilirim size eğer şey olsa. Tamam. Abi kart verelim mi? Ha? Kart verelim yaz. Hello, hello. Ay. Evet, Hello. gel yaz. Nasıl yaz birini. Hello. Ne ne? Ben şimdi YouTube'cu değilim ama sonra belki bu videonu YouTube'a şey koyacağım. Koyacağım, evet. Kaydettin var mı kaydettin? Evet. Tamam, yaz bakalım. Benim YouTube'um var. Senin var mı? Senin o benim Abi, kesin. abi benim de var. Kaç abone? Ha? Kaç abone siktim? Kaç abone? Aa, çok az bence, çok az. Senin abi benim de var. Senin de var mı? Oo. Adım ne? Abi benimki de var. Yalan yok. Abi benimki sonuna kadar gelse. Ben sen çıkartım editlerim. Evet, dağıtırsın. Tamam mı? Abi böyle Nurbaş, parça böyle. parça yap üçümüzü. Tamam. Abi şunu göster. Abi Ha, bu şey, oynuyor. Gitsene yazsın bana. Kart oynuyoruz. Kerem, Evet. Kerem. Kerem. İmza yazsın bana da. Tamam. Gel gel. Бына вот böyle yerli егеттәр. İmza. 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 Sen büyük adam. Ben büyük adam. Hayır, abi sana da kanal ismi, kanal ismi. Kanal ismi. Uğur Baş kanal ismi. Ha, o, Kanal o ismi. alacak götürecek. Evet. O size verecek. Vereceğim ben Tamam size. görüşürüz. Yaz bana Tamam. da. Görüşürüz Ello. Bay bay. Шундай общительный балалар бигерәк. Hello. Merhaba. Merhaba. Siz Türkler? Türk. Türk. Evet. Ha, tamam. Sen? Ben de aslında biz de Türküz. Başkurtlar. Başkurt. Başkurt. Rusya'dan biz. Rusya'da yaşıyoruz. Rusya'da yaşıyorsun. Evet, Rusya'da yaşıyoruz. Türkçeyi güzel konuşuyorsun. Türkçe bir ay, belki bir ay buçuk öğrendim. Kelimeler benziyor, gramer de benziyor ve kolay geldi. Sen bu Türkçeyi 1,5 ayda öğrendin. Evet, 1,5 ayda evet. Böyle belki 2 ayda biraz pratik yapıp. Rusya'nın neresi? Rusya'nın Türkçesi yazısı Başkurdistan diyorlar. Ama biz Başkurtistan diyoruz. Başkurt. Başkurt. Kurt demek evet hayvan var şey. Evet. Baş baş böyle o çok Sen şimdi burada geziyorsun. Geziyorum evet. Geziyorum. Tarihi yerleri görüyorsun. Tarihi yerden şimdi Kaleden geliyorsun. Kadıköy, Kaleden kaleden, geliyorsun. kaleden. Şimdi nereye gideceksin? Şimdi şey Agora. Agora'da gittim. Agora'da gittim. Şimdi hostele gideceğim. Evet sonra bir pazar Kemeraltı evet pazar pazar. Evet, Kemeraltı. Pazar. Çok büyük orası. Kemeraltı güzel. Yani orası çok büyük gezilecek yer orası. Alışveriş. Yani pazar ama pazarın biraz daha gelişmişi yani. Kemeraltı her şey var orada. Yani orada tarihidir. Kahve içebilirsin.